espacio. Soy Adriana y te mando saludos. Y tu video quedó especial. Bueno, espérame un rato. Bueno, mi hermano te manda saludos. Mándale saludos, mamá. Bueno, no quiero un ratito. Déjame cargar un ratito. Ay. Ya, no llores. Bueno, te mando saludos y gracias. Vi tus videos y te dejé algunos comentarios, ¿ya? Ya, mi hermano te manda saludos. Cuídate, no seas mal educado. Ya. No seas mal educado, Sebastián, si no te voy a dar un golpe en el pompi. Bueno, Rosy, espérame un ratito.